ʻū nei piti pātiri, pātiri, e hiʻo nei, hiʻo mai, e rutu hoʻi, ā? Noa atu e mea huʻa roa te hape, e rutu e te noa faʻaroʻo. Il faut hoʻi, nā tō papa, il faut se toucher pour quand tu veux appeler des amis. E fifi taʻata te tumu o te motoraʻa rahi tupu inanahi nei i Tavararo Faʻaʻā, i au te reo o Pātere Rodrigue ʻo tē noho nei i ʻAutumaoro. Mau faʻahuehueraʻa o tei faʻataupupū roa i te tereraʻa pereʻoʻo, ʻua faʻaʻohipa roa te mūtoʻi farāni i te pauraʻa ʻauheuhei, e hoʻi mai tātou i niʻa i teie ʻohipa riʻariʻa mau i te ʻōmuaraʻa o teie nei veʻa. Nōminohia i te ʻāvaʻe Fepuare ra, ei faʻatere hau nō te haʻapiʻiraʻa, rau te mau ʻohipa i ravehia e ana i te mau hepetoma i rāterehia e tātou. Te faʻatere hau Samantha Bonnet Tirao, haʻaipoipohia Samina, tā tātou ia manihini nō teie nei pō. I muri mai i te piti o te hatuaraʻa nō te māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire, tītauhia e haʻapārahi te mau tāvana o te manuia mai, Evans Haumani nō Moʻorea e ʻo Gérard Goltz i Tumaraʻa, ʻo tā tātou e fānaʻo mai i roto noa maʻa taime iti. I te pae hopeʻa o teie nei veʻa nā tātou te pae ʻau nō te tūʻaro, mai te mau pō mahana pae atoʻa, tā tātou ia faʻanahoraʻa toa māʻona, arataʻihia e tō tātou hoa pāpaʻi veʻa, ʻo Juliano Tautu. Mahana pae, 27 nō Māti, hoa here mā, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai i roto i teie nei veʻa nā tātou. E mai tei faʻahitihia i roto i tā tātou nei mau upoʻo parau inanahi nei, i Tavararo, hōʻē ā motoraʻa rahi i tupu i rotopū i te tahi pupu taʻata nō Faʻaʻā e nō ʻAutumaoro atoʻa, ʻo tei faʻataupupū roa i te tereraʻa pereʻoʻo i niʻa i te purōmu Hatua, i mua i te ataata o teie nei ʻohipa, ʻaita atu e rāveʻa nō te mau mūtoʻi farāni i te faʻaʻohiparaʻa i te pauraʻa ʻauheuhei. Tō mātou nā ʻaito vahine pāpaʻi veʻa ʻo Rarahu Mahaʻa Cheong e ʻo Atena Milcam tei haere roa atu nō tātou e fāfā, ʻa hiʻo mai. Nā roto i te hōʻē taʻaʻoreraʻa i roto i nā taʻata e piti, i haʻamata ai teie huehueraʻa rahi i ʻō nei i teie tāpeʻaraʻa pereʻoʻo nō teie fare toa, i taupupū roa i te tereraʻa pereʻoʻo, tau hora te maoro inanahi nei. ʻA terā tupu e terā mau mea fifi mai terā. E terā mātou e tupu mai ra peʻapeʻa muri, mea rāpae mai. Manaʻo atu ra mātou e mea vai paha ia ʻōpani roa mea, fare toa. ʻO te pāruru mai tā mātou tauihaʻa. I te poʻipoʻi ʻua hoʻi faʻahou mai te mau mūtoʻi farāni ʻāpeʻehia i te mau mūtoʻi ʻoire, nō te ārai, ʻeiaha te fifi ʻa tupu faʻahou. Tā tātou ʻaita, terā hoa modèle, ʻo te ʻūrua nā hia mai ra rātou, nā raro mai, ʻo te terā fare raro, nō Tania, le système, c'est pas pareil, hein. Entre Alpha, mai tā rātou parau nā tō reo papa. I ʻō nei piti pātiri, pātiri, e hiʻo nei, hiʻo mai, e rutu hoʻi, hein. Noa atu e mea huʻa roa te hape, e rutu e te noa faʻaroʻo. I au i te reo o nā pae e piti, ʻua ʻāfaro teie ʻohipa, e ʻua haʻapāpū atoʻa mai ē, e ʻere te rāʻau taʻero ice te tumu o teie huehueraʻa rahi i tupu inanahi nei i Tavararo Faʻaʻā. E te parau poto nā tātou i roto i te hōʻē rata ʻo tei faʻataehia i te mau pāpaʻi veʻa i teie mahana nei, tē haʻapāpū nei te tāvini huiraʻatira i tōna tiʻaraʻa e tōna haehaʻa i tō te pupu nīnamu pauraʻa i Paea, Raʻivavae e i Tautira, i roto ia i te mau māʻitiraʻa faʻaʻāpīraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Mau nūmera peʻapeʻa i matara mai, i au noa te tāvini huiraʻatira, nō tō te faʻatereraʻa hau fenua ʻoreraʻa i rave i te mau ʻohipa i tohuhia na i te tau poritita i mua i te feiā māʻiti nō te tāvini i te matahiti 2023 ra, e te mau ʻōpuaraʻa a te hau fenua, toru matahiti i haerehia mai, e ʻore e tano ra. Tē piʻi nei te tāvini huiraʻatira i te hau fenua i te taʻatoʻaraʻa o te mau tiʻamana nō te pupu, e poro nei i te parau nō te tiʻamāraʻa, e hoʻi rū i niʻa i te rēni tumu a te pupu. Taui roa tātou i tā tātou nei tumu parau, mai tōna haʻapārahiraʻahia i niʻa i te tiʻaraʻa faʻatere hau nō te haʻapiʻiraʻa, rau te mau faʻanahoraʻa i ravehia e ana, te tātaʻiraʻa i te fifi utaraʻa tamariʻi i Moʻorea, te faʻaineine hope roa raʻa i te tārena haʻapiʻiraʻa nō nā matahiti e toru e haere mai nei, te parau atoʻa nō te tāmoni ʻore raʻa i te mereti māʻa i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua, nō te taʻatoʻaraʻa o te mau piahi, Te faʻatere hau Samantha Bonetti rāua ʻua haʻaipoipohia e Samin, tā tātou ia manihini nō teie nei pō. Faʻatere hau, ʻia ora na. ʻIa ora na. Tau hepetoma noa ʻoe i niʻa i te tiʻaraʻa faʻatere hau, e aha te huru i teie mahana, tē tere maitaʻi ra te ʻohipa? Tāʻu i hinaʻaro e parau nei, tāʻu i tāpeʻa nei, te ʻoaʻoaraʻa ia o te taʻata nō te mea ʻua rave ʻāmui vau i te ʻohipa, i pīhaʻi iho i te mau faʻatere haʻapiʻiraʻa, i pīhaʻi iho i te mau ʻorometua atoʻa, i pīhaʻi iho i te mau taʻata faʻatere e te mau pū turu nei i te mau ʻorometua, e tē vai atoʻa ra te mau taʻata ʻo tē haʻapaʻo nei tā tātou mau fare pūhaparaʻa. E pauroa te mau fifi iti tāʻu i matara i teie ʻāvaʻe Fepuare, ʻāvaʻe Māti, ʻua manuia, nō te mea ʻua rave ʻāmui vau i te ʻohipa, e tē hinaʻaro vau, e tē hiaʻai nei au, ʻia haere tātou i roto i teie fā, te rave ʻāmuiraʻa i te ʻohipa. Terā te faufaʻa, ʻia tere maitaʻi te ʻohipa. Te parau nō teie nei tārena haʻapiʻiraʻa nō nā toru matahiti e haere mai nei, ʻo tei haʻamanahia e te faʻatereraʻa hau fenua, mai te mea rā ē, ʻaita e ʻohipa e taui nō te matahiti 2026, 2027. ʻĀreʻa rā, nō terā puʻe tau matahiti 2007, 2028, tē vai ra te tahi i niʻa i te tau faʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa, nō te ʻātopa, novema, ʻua tātarahia hōʻē hepetoma faʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa, terā mea e faʻatōpūpū ra i te feruriraʻa o te mau ʻutuāfare i roto iho ā ra te mau motu. ʻOia nei, Jeanne, māuruuru maitaʻi nō teie uiraʻa, nō te mea tē tīaʻi noa ra tā tātou mau parau metua te tahi mau pāhonoraʻa. Tē hinaʻaro nei vau e faʻatītīʻaifaro maitaʻi teie parau nō teie tārena. I te taime vau i haʻamanahia ai i tō roa faʻatereraʻa hau, tē tīaʻi noa ra i te nūnaʻa teie tāpura ʻohipa e teie mau tārena. ʻAita vau e nehenehe tīaʻi faʻahou. E roroa faʻahou ia te taime, ʻaita e nehenehe. Tāʻu i manaʻo, tāʻu i ʻōpua, te haʻapurororaʻa, e ʻia oti anaʻe i te ʻāvaʻe nō ʻEperēra e tae atu i te ʻāvaʻe ʻĀtete, e tauʻaparau faʻahou, e faʻaʻohipa faʻahou te tahi tauʻaparauraʻa, ʻia nehenehe vau e faʻatītīʻaifaro teie mau tārena, mā te faʻaroʻo, te mau ʻorometua nei, te mau metua e te mau faʻatere haʻapiʻiraʻa. Terā ia tāʻu ʻōpua, ʻaita vau e nehenehe e tīaʻi faʻahou, tē tīaʻi noa ra i te taʻata teie mau tārena. ʻAita e ʻōpaniraʻa, ʻia ravehia te tahi mau tautuhiraʻa. ʻAita roa atu, e ʻua pāpaʻi roa vau teie tuhaʻa ʻohipa, teie mau tauʻaparau, i roto i teie ʻapi piʻi noa paʻi arrêté. Māuruuru maitaʻi faʻatere hau nō teie nei mau haʻapāpūraʻa mātāmua. I Moʻorea, te tahi atoʻa ʻohipa rū o tā ʻoe i tātaʻi, te parau ia nō te utaraʻa tamariʻi, te pereʻoʻo utaraʻa tamariʻi, ʻua tātaʻihia teie nei fifi, ʻua hope ia teie nei ʻohipa? ʻAita, teie matahiti nō te ʻāvaʻe Fepuare e tae atu i te ʻāvaʻe Tiurai, ʻua tāfifi teie rā, ʻua tāfifi e te, ʻaita, te utaraʻa pereʻoʻo. ʻUa matara te utaraʻa pereʻoʻo, ʻaita rā e oti. I te ʻāvaʻe Tiunu, e haʻapuroro faʻahou vau i te tahi parau piʻi noa hia marché public, nō te matahiti hōʻē i muri mai. E i roto i teie ārea matahiti hōʻē, e tiʻa iāʻu e tītorotoro i niʻa i te tahi mau tārifa, ʻia haʻamaraʻahia te tārifa, e i teie matahiti 2027, e haʻapuroro faʻahouhia te tahi marché public ʻāpī, nō te hōʻē ārea, toru matahiti ānei, pae matahiti ānei, tē tītorotoro nei tāʻu mau pū ʻohipa, tāʻu mau pū ʻohipa, ʻia haʻamaitaʻihia te utaraʻa tamariʻi i Moʻorea. Tē hiʻopoʻa maitaʻi ra ʻoe teie nei ʻohipa. Haere mai tāua i niʻa i te parau nō teie ʻōpuaraʻa ʻāpī, te mereti tāmoni ʻore, nō te taʻatoʻaraʻa o te mau piahi i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua. E aha te tumu i ravehia i teie nei faʻaotiraʻa? Teie ʻōpuaraʻa, Jeanne, nō te tauturu ia tā tātou mau parau ʻutuāfare, nō teie mereti tāmoni ʻorehia, nō te mea, tē vai ra te tahi mau parau ʻutuāfare ʻaita e maraʻa, ʻaita paʻi te moni ʻāvaʻe e maraʻa, teie mea, teie e navaʻi, māuruuru maitaʻi. E tā tātou, tā mātou atoʻa e hinaʻaro ʻia turu atoʻahia tā tātou mau parau tamariʻi, ʻia maitaʻi rātou i roto i te, nō te pae o tō rātou fare haʻapiʻiraʻa. Maitaʻi te tino, maitaʻi atoʻa ia te feruriraʻa. ʻOia nei. Teie nei, i riro teie nei faʻanahoraʻa i te haʻamanaroaraʻa i te matahiti i muri nei, te haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa i te matahiti i muri nei. Tītauhia rā te mau metua e haere mai e tāpaʻo i te iʻoa o tā rātou mau parau tamariʻi. ʻOia nei, tē vai ra hoʻi ia tā te tahi mau parau ʻāpī parau tā rātou e nehenehe e haere e faʻaʻī i pihaʻi iho i te mau fare haʻapiʻiraʻa, e nā te mau faʻatere haʻapiʻiraʻa, e te mau taʻata rave ʻohipa i roto i te fare haʻapiʻiraʻa, e tauturu ia rātou, ʻia noaʻa ia rātou teie tauturu. Hōʻē mīria farāne te tāpura faufaʻa nō teie haʻamataraʻa, e nō te mau matahiti haere mai nei, e tāmau noa hia hoʻi teie nei ʻōpuaraʻa? Tā tātou ia e hiaʻai nei. Nō te maitaʻiraʻa o tā tātou mau parau tamariʻi, hōʻē mīria 200 tauatini ʻaita piahi, e 39 fare haʻapiʻiraʻa a te hau, e haʻamata tātou nā mua, nā teie tuhaʻa. Nō te mau fare haʻapiʻiraʻa a te hau, e i muri iho, nō te mau fare haʻapiʻiraʻa ʻere nā te hau. E, ʻa te faʻaroʻo ra, terā rā, e tiʻa paʻi ia mātou e tauʻaparau faʻahou, nō te mea tē vai ra te tahi mau parau, nā hea parau nei, ʻōpuaraʻa i tā tātou e tiʻa e faʻatītīʻaifaro ia. E mea te... E te haere ra i mua, te haere ra i mua, ʻoia nei. ʻA te reo te tahi manaʻo hopeʻa roa, nā tāua. ʻAita, tē hinaʻaro vau e haʻamāuruuru maitaʻi i te mau ʻorometua, te mau faʻatere haʻapiʻiraʻa, pauroa te mau pū o te haʻapiʻiraʻa, i te pū atoʻa o te tāʻere, nō te mea, ʻua ʻite rātou ē, hinaʻaro hoʻi vau e rave i te ʻohipa, rave ʻāmui i te ʻohipa, e tē turu mai nei hoʻi teie mau pū ʻohipa a te fare haʻapiʻiraʻa e a te tāʻere. Faʻatere Hope, māuruuru maitaʻi i tō ʻoe pāhonoraʻa mai i teie nei mau uiraʻa tā mātou, māuruuru roa. Faʻaitoito ā. Terā, i te pae o te oraraʻa poritita, i muri mai i te piti o te hatuaraʻa nō te māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire, tītauhia e haʻapārahi i te mau tāvana tei manuia mai i niʻa i tō rātou tiʻaraʻa. I Moʻorea mai ʻō, ʻo Evans Haumani tei māʻiti faʻahouhia nō te toruraʻa o te taime, 24 mau pārahiraʻa tei roaʻahia e ana, maha nā te tāpura tāvini huiraʻatira arataʻihia e Christian Kele, toru nā te tāpura arataʻihia e Ataria Firiapu, e piti nā te tāpura a Reginald Haring. Tē vāhi mai ra i teie poʻipoʻi, 29 reo i roaʻahia e Evans Haumani, mau haʻapāpūraʻa mai roto mai iā Naya Bennett. 24 mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire i niʻa i nā 33 tei te pae rahi ia o te tāpura Moʻorea mai ʻō tōʻu fenua. I mua i taua nūmera ʻaita ʻo Evans Haumani i haʻafifihia, noa atu e ʻua faʻaoti ʻo Christian Kele e horo atoʻa nō te tiʻaraʻa tāvana nō Moʻorea mai ʻō. ʻA tahi ra hoʻi ʻaʻamu e fenua Moʻorea mai ʻō, nā mua te hororaʻa mai o teie piti hatua deux mandats, e teie toru, faʻaʻite ʻo tāʻu e hororaʻa porokita, ʻaita tāʻu hiʻo rātou, tāʻu noa i hiʻo i maitaʻi tō nūnaʻa, ʻia ʻoaʻoa rātou roto tō rātou oraraʻa, ʻia tāmā nō rātou mau mahana atoʻa. 29 reo i niʻa i 33 te nūmera ia i roaʻa mai iā Evans Haumani, nūmera tei faʻatupu i te māere o te tāpura tāvini huiraʻatira nō Moʻorea mai ʻō. Te mea i māere te poʻipoʻi, te mea māʻitiraʻahia tō tātou tāvana, nō te mea ʻua e iva tāpura tei horo nō te faʻatāhuri teie faʻatereraʻa, teie tāvana tō tātou. Teie poʻipoʻi ʻua ʻite mātou, ʻo mātou noa te tāpeʻa terā ʻaveiʻa, e te parau tā mātou e parau i mua te nūnaʻa. ʻOti te reira. Tei pāpū i teie mahana e toru tuhaʻa ʻoire teie e mau nei i roto i te rima o te pae rahi, ʻĀfareaitu, Papetoʻai e ʻo Maiʻo, e ʻua nōmino faʻahouhia te mau tāvana maʻiri, e toru tuhaʻa ʻoire tei roto ia i te rima o te tāvini huiraʻatira nō Moʻorea mai ʻō, ʻo Teavaro Popo e ʻo Haʻapiti, ʻo Rahiti Buchin, Christian Kele e ʻo Benoît Tarahu te mau tāvana tuhaʻa i reira. E i Tūmaraʻa, ʻua haʻamau-atoʻa-hia te ʻāpoʻoraʻa ʻoire ʻāpī, ʻaita e māereraʻa, ʻua mana mai ʻo Gérard Goltz, 20 reo nāna, e hitu nā Moemoeā Colombe, nāna atu ra ia e mono mai i te tāvana tahito Cyril Tetuanui, teie mai te mau haʻapāpūraʻa a Jessica Doucet. ʻAita e māereraʻa i roto i te haʻamauraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire, tei pāpū ra e tauiraʻa rahi teie i Tūmaraʻa. I te manaraʻa iho ā o Gérard Goltz, ʻua piʻi te tāvana ʻia rave ʻāmuihia te ʻohipa nō te maitaʻi o te huiraʻatira. Te reira iho ā, ʻaita e tuʻu atoʻa mai mātou te mau mero nō te pae iti, i roto i te mau tōmite ʻohipa, ʻaita mātou e pōpore te taʻatoʻaraʻa o te mau tiʻaraʻa. E hōroʻa atoʻa mātou, nō te mea mai te mea hinaʻaro tātou hōʻē ʻāpoʻoraʻa ʻoire hau e ʻāmui, terā ia te faʻanahoraʻa ʻohipa tāʻu e tuʻu atu i mua ia rātou. Tē huri nei ʻo Tūmaraʻa i te ʻapi, i muri mai e 25 matahiti i niʻa i te faʻatereraʻa, tei te pae pātoʻi te mau mero o te ʻāpoʻoraʻa ʻoire tahito. Tē haʻapāpū nei rā, ʻua ineine roa rātou nō te tāhōʻē i roto i te haʻaraʻa. Putapū hoʻi te ʻāʻau, tē manaʻo nei mātou i tō mātou tāvana, tei te pae iti mātou i teie haereraʻa, terā rā, e tāvini mātou i te huiraʻatira. Manaʻonaʻo atoʻa, feiā ʻāpī teie e pārahi mai nei, i roto i te hiʻoraʻa i te roaraʻa o te matahiti e haere atu nei, mātou i ʻite nō te mea mātou te mau rave ʻohipa. Nā atoʻa rā faʻatae i te tahi manaʻo o tō mātou tāvana tahito, tei fautua mai te ʻohipa e rave rahi matahiti, māuruuru atoʻa iāna e tāna ʻāpoʻoraʻa ʻoire. ʻUa māʻiti atoʻa nā mero 27, nā mono tāvana e vaʻu, nā reira atoʻa te mau tāvana tuhaʻa, hōʻē pupu ʻāpī tei ineine roa nō te tāvini i te huiraʻatira. ʻUa oti te mea ʻaitiraʻa, rave ʻāmui i te ʻohipa nā pīhaʻi iho te tāpura ʻāmui, mea hinaʻaro rātou e tāpiri mai pīhaʻi iho ia mātou, matara nō te ʻōpani, nō te mea te nūnaʻa, nō tātou e Tūmaraʻa. E ruru teie mau tiʻa i te 2 nō ʻēperēra, taiʻo mahana i faʻataʻahia nō te ʻāpoʻoraʻa ʻoire mātāmua roa nō teie pupu ʻāpī. Homa, ʻiriti tātou i teie nei tā tātou ʻapi tūʻaro, Toa Maʻona. E nō te mau parau ʻāpī nō niʻa i tā tātou mau māʻona, tē fāriʻi nei tātou i tō tātou hoa pāpaʻi veʻa ʻo Juliano Tautu. Juliano Tautu, ʻia ora na. ʻIa ora na Jeanne, ʻia ora na atoʻa ia tātou e mātaʻitaʻi mai ra i tā tātou veʻa i teie pō. Ka turu. Maitaʻi noa. ʻO mua tāua, Juliano, i niʻa i te mau parau ʻāpī i te ara, i Aotearoa, i Aotearoa, i reira, ʻua tupu te tataʻuraʻa hoeraʻa vaʻa vaka ama. ʻOia mau e Jeanne, 35 rahiraʻa piahi e te reira nō te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Paopao, ʻo tei tāpapa atu i roto i teie nei tataʻuraʻa, e haruraʻa ʻaito teie, i te mau matahiti atoʻa e roaʻahia tauatini rahiraʻa piahi nō terā e terā fenua e tāpapa mai i roto i teie nei tataʻuraʻa i te fenua Aotearoa, teie taua mau piahi ra tā ʻoe i ʻite mai ra i te hōhoʻa piti fetiʻa, ʻo tei haruhia mai e teie mau piahi nā tātou, nō teie fare haʻapiʻiraʻa nō Paopao. Hōʻē i roto ia i te tuhaʻa nō te hoeraʻa vaʻa tauʻati tā te mau tamāhine tamaroa, e te fāito 250 mētera, e te piti te hoeraʻa vaʻa ono ia a te mau taureʻareʻa tamaroa. Tē toe faʻahou ra teie hoeraʻa, ʻaita rā i faʻatupuhia i teie mahana, nō te huru hoʻi ia o te reva e te reira i Rotorua, terā rā e tiʻa i haʻapaupau maitaʻihia teie mau tamariʻi nā tātou. Faʻaea noa tātou i Aotearoa, e Juliano, i Auckland, mā te faʻahiti ia i te parau o Jacques Temarii, ʻaito i te pae nō te horo. ʻOia mau, Jacques Temarii, tōna te parau e faʻahiti pinepinehia ra e te reira i roto i te tataʻuraʻa haruraʻa ʻaito nō Aotearoa, nō te tuhaʻa décathlon, nā reira paʻi tāua. E taureʻareʻa teie nō te fenua nei, ʻua tūpaʻi atoʻa ʻoia i tāna faito ʻua ʻati, tāna mau taiʻo i roto i te mau tataʻuraʻa, e te reira ʻo tei tupu i ō tātou nei, e mau tataʻuraʻa ʻo tāna i faʻaō atu i roto i te tuhaʻa o te mau taureʻareʻa, nā ʻō tāua i raro mai i te 20 o te matahiti, e aha te décathlon, teie tūʻaro, e 10 rahiraʻa huru tūʻaro i roto, tē vai ra te parau nō te horo, tē vai atoʻa ra te parau nō te tāoraraʻa ʻōmore, e tae noa atu te ʻōuʻaraʻa ātea, e tē vai atu ra, Jeanne. E tē vai pāpū, te ʻohipa pāpū, tē vai faʻahou ra te mau tataʻuraʻa e tiaʻi mai ra ia Jacques Temarii. ʻOia, ʻua oti teie tataʻuraʻa décathlon e te reira i Aotearoa, e reva atu ʻo Jacques i te 13 nō te ʻāvaʻe nō ʻēperēra, e te reira i ʻAutararia, nō te faʻaineine iāna, nō te haruraʻa ʻāuʻa nō te fenua ʻAutararia, tā tātou atoʻa e hinaʻaro ra e faʻaitoito maitaʻi i teie māʻona nō tātou. Teie nei Juliano, hoʻi mai tāua i te fenua nei, te pae nō te tāoraraʻa pōpō i roto i te ʻētē, te mau noa rā ʻo Aorai i tōna tiʻaraʻa. ʻOia, te mau noa rā, te mau tamāhine nō Aorai i tō rātou tiʻaraʻa, tiʻaraʻa teie i roto i te pae nō te tāoraraʻa pōpō i roto i te ʻētē, ʻua haʻuti rātou i te pō mahana toru ra i Taunoa, ʻua upoʻotiʻa mai rātou e te reira i mua ia i te pupu nō FEIP, e 80 te taiʻo i haruhia mai e Aorai, e 30 ʻo tei haruhia mai e te reira i te mau tamāhine nō FEIP, tē pāpū rave rahi atu ā mau tataʻuraʻa i tiaʻi mai ra teie mau ʻaito vahine nō Aorai, e tupu te reira mau tataʻuraʻa i te ʻāvaʻe mē i muri nei. Māuruuru maitaʻi e Juliano nō te mau parau ʻāpī, nō te faʻahope roa raʻa i teie nei faʻanahoraʻa, tā tātou ia tārena. ʻOia, hiʻo mai tāua i tā tātou tārena ananahi, e te reira e tupu ia teie nei tataʻuraʻa nō te pereʻoʻo taʻataʻahi BMX, nō te tuhaʻa toru teie faʻanahoraʻa, e tupu i te hora 2 i te taharaʻa mahana, e i te reira i niʻa i te tahua o Tamahana i ʻArue. Ananahi atoʻa teie ia haruraʻa ʻaito nō te tūʻaro māʻohi, e faʻanahonahoraʻa teie nō te faʻaineineraʻa i tō tātou mau ʻaito e te reira nō teie heiva tūʻaro māʻohi e tupu i te ʻāvaʻe nō Tiurai. Ananahi atoʻa teie ia hororaʻa ātea, nā mua roa teie hororaʻa semi-marathon, hōroʻahia te faʻarevaraʻa i te hora 5:30 i te poʻipoʻi, e te reira i te pae tahatai nō Tahiamanu i Moʻorea, nō te hōʻē ātearaʻa 10 kirometera, e inanahi e ā tāpati, e tupu atoʻa teie hororaʻa i Moʻorea, e hororaʻa marathon teie, hororaʻa ātea, e faʻarevahia teie tataʻuraʻa i te hora 5:30, i niʻa atoʻa i te pae tahatai nō Tahiamanu, nō reira tē tītauhia ra ia tātou tāpapa atu e te tātou e tātarahapa. Māuruuru maitaʻi e Juliano nō teie mau haʻapāpūraʻa e nō tā tātou nei faʻanahoraʻa, Toa Māʻona. E hou tātou ʻa taʻa ʻē roa atu ai, tere roa tātou i te fenua nō Tahaʻa, i reira te faʻatupuraʻahia te ʻōroʻa nō te ʻumu tī, 30 matahiti i muri mai, ʻa tahi nei teie ʻōroʻa ʻa faʻatupu faʻahouhia ai, mai tei haʻapāpūhia mai e Punua Toti e Hinatea Mare. Hoʻi faʻahou roto i te peu tumu a tō tahito ra, terā te fā a te mau matahiapo faʻaineinehia i teie mahana. ʻUa haʻamata te ʻōroʻa ʻumu tī i te hora 6 i te poʻipoʻi, 50 kiro ʻuma rāʻau tī i noaʻa mai. Terā rā, nō teie ʻōroʻa, tītauhia e māʻiti maitaʻi i te aʻa. ʻA hiʻo noa mai, terā te faufaʻa nātura. Piti mahana roto i te ʻumu, ʻua tae te taime nō te ʻamu i te tī. ʻA tē ō mai ra hoʻi terā parau ē, tē ʻite ʻore te mau taime i muri nei, e riro ē te pahi māʻa, te fifi, tē vai atu ra te mau ivi, tē vai ra tā tātou parau paʻi, tātou piti ota, i roto paʻi i te tī, tē vai ra ia te reira mai. ʻA 30 matahiti teie nei, ʻaita teie peu tumu i tupuhia i te fenua nō Tahaʻa. ʻUa ʻāpeʻehia i te taʻatoʻaraʻa i te huiraʻatira nō te fenua. Taime i tīaʻihia e rātou. Rāʻau tī, tā ia, tā tātou e faʻanehenehe, teie, tōna aʻa, terā ia i roto i te henua. Nō te rave iāna, e ʻere te ʻohipa ʻōhie, ʻa tahi ʻoe, ʻa tahi, nō te haere ʻimi te tī, e pāʻoʻa. Teie nei, hiʻo mai tātou i muri ia tātou, nā ʻō noa ia tātou i te tī, tei niʻa ʻōna terā faito 1 mētera, 2 mētera hōhonu, roto i te repo. Teie nei, e taʻa ʻē tātou i te vāhi e fifi e tātou, e mea tāfifi tātou, tā ia mea haere tā tātou heru, heru tātou, haere ʻōna 2 mētera, 1 mētera hōhonu i te fenua. Rau i te hāmaniraʻa i te tī, tē vai ra te rētiʻa tī, te ʻava, e terā iho ā rā pape tī, ʻānoʻihia i te tahi atu mau ʻāmaʻa, ʻua noaʻa i te hōʻē rāʻau nō te tāmā i te tino. Nō te huiraʻatira taime i teie mahana, ʻua riro ai teie ʻōroʻa ʻumu tī ei rāveʻa nō te faʻaʻohipa faʻahou i te ʻau tī. ʻEiaha teie ʻite ʻia morohi. Hope roa teie nei veʻa nā tātou, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai roto noa maʻa taime iti. Te veʻa reo farāni rautihia mai e Mika Deladre. Fārerei faʻahou ā tātou ananahi āpō, ʻia maitaʻi te roaraʻa nō te ʻāruʻi, te aroha ʻia rahi, pārahi ana, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.